ХӀинца кху юкъахь болуш болу муьлхха а командир взвода вуй хьалаьцна волу, оццала а опыт йолуш а, оццала а, дуй хьуна, хьуьнар долуш а хилла бацара шуна, 91-й годехьа и Россия юху дага а деана, цара кара герз а делла дӀахецна болуш болу, цхьа яккхий цӀераш юьйхуш болу Хаттабий, Шамилий, кхий-кхий бохуш болу и нах буй, и цӀераш хилар доцург, валлахӀи, тахана шух хьаваьккхича муьлхха а, ас командир батальона а ца боху шуна, ас командир роты а ца боху шуна, даже командир взвода волуш волу болу къонахий буй, оццала а я тӀеман говзалла йолуш, я тӀеман Ӏилма долуш бацара шуна. Шуьга АллахӀа шен къинхетамца, бакъдерг шайн маттаца хьан ма дийцийта шуьга, дуй хьуна. АллахӀа суннат ду иза адамийн шега, дуй хьуна, бакъдерг хьалавайташ. АллахӀа дукха меттигашкахь иштта шуьга шайн маттаца бакъдерг хьалавайташ шуьга. ХӀинца хьайн дагахь хьо сурт хӀоттош ву, тахана хьуна хьалха дӀалаьтташ берш, царна юкъахь дукхахберш преступникаш бу, наркоманаш бу, алкоголикаш бу, разный, дуй хьуна, и бесписар, и сброд вовшах а тоьхна, цунах цхьа батальон ю аьлла цӀе а кхоьллина. Иза цунах цхьа батальон ю шаьш аьлла цӀе а кхоьллина, гӀазкхаша хьаделла герзай, гӀазкхаша хьаелла формай, гӀазкхийн байракх пхьаьрса тӀе а тоьхна, эццахь цхьацца цӀераш техкина, хӀун яра иза, шу дӀа а хӀиттина, масканаш а йоьхна. Аша цхьа хаза реклама йичи, адаман ца девза моьтту шу хьал, адаман ца хаьа моьтту шу хьал. Аша кхоьллина йолу батальон юккъехь хӀун нах бу, шу муьлш ду, вай денна шу юьртахоша, шу лулахоша, шу гергара наха хьатуьйсуш ду иза, хаийтуш ду. ТӀаккха хьан къамелан тӀе хьавеачи, ахь бах, Жамбетов, ахь бах, Шамила, Хаттаба, кхиберш Ӏарби Бараев хуьлу иза. ТӀаккха кхиболу муьлхха хьалаьцчи дац, муьлхха къонах, гӀазкхашна тӀом беш, гӀазкхашна дуьхьал тасавелла, шен дин, шен мохк, шен, дуй хьуна, сий лардеш, АллахӀан новкъахь дӀакхелхина болу нах, церан цӀераш бен яцара боху ахь, шу чӀогӀа опыт йолуш, герз долуш, массо а хӀума а йолуш ду боху ахь. Оцу тӀехь хьо бакъ ву, оцу тӀехь хьуна дуьхьал ала хӀума а дац. Шамила, Шамил аьлла цӀе бен яцара, дуй хьуна, Хаттаба, Хаттаб аьлла цӀе бен яцара, тӀаккха Ӏарби, Ӏарби аьлла цӀе яра, масане бу уьш, инзаре дукха бу и къонахий, дац. Церан цӀераш яра, и цӀераш тоьуш яра уьш. И цӀераш наха къобалйина яра, нахана тоьуш яра иза, нахана уьш къонахий хеташ бара, тахана а хеташ бу уьш. Цаьргахь шуьгахь санна гӀазкхаша хьаделла герзаш дацара, шуьгахь санна тӀеюьйхина, дуй хьуна, касканаш, бронежилеташ, тангеткаш, рациш, къаьхьа къемат де, дуй хьуна, диканиг тӀе а, кога а дацара цаьргахь. Шайн аьтто берг, дуй хьуна, резиновый эткаш юьйхина лелаш а бара уьш цхьаьна берш. Амма церан цӀе яра, ахь ма-аллара, церан цӀе яра, цара шаьш йина цӀе яра иза, АллахӀан дуьхьа къа а хьоьгуш, АллахӀан дуьхьа, АллахӀан новкъахь къа а хьоьгуш. Церан цӀе дуьненна а дӀайевзина ю, дуьненна а дӀахууш ю. Цхьана дийнахь, хӀинцачул а 12-13 шо хьалха ду моьттуш ву-кх со иза, дуккха а хан ю-кх иза. Турцехь аэропортехь кеманна тӀаьхьа виснера со. Нисса и кема дӀадоьдуш долуш, кеманна тӀаьхьа висна со, нисса и кема дӀадоьдуш долуш, оцу кеманна тӀе хьалаволхушехь, и неӀарш дӀакъевлина ю кеманна, хьо тӀе хьалавалийта йиш яц аьлла, иштта тӀаьхьа висна-кх со кеманна. ТӀаккха хьан дуьхьал вогӀуш, и пилоташ бу-кх, туркой бу уьш, кхоъ ву уьш. Со иштта и кеманна тӀаьхьа висина, сайн кера и билет, паспорт лаьцна со халчу хӀоьттина дӀасахьийзаш гуш ду царна. Цара иштта тӀе а баьхкина волу, и цхьанна гӀазкхийн дешнаш хаьа цунна, дика мотт ца хаьа иштта. ХӀун хилла, хӀун ду, мила ду олу, ас иштта хотту-кх дац, иштта олий. Ас иштта дӀакхета бохуш, иштта кеманна тӀаьхьа виснера со олий. Ткъа цул тӀаьхьа цара хотту-кх соьга, оцу цхьа хьаьрси а волуш мелла а вара и турок, цо хотту-кх: «Шамиль Басаев хорошо или Рамзан Кадыров хорошо?» олий. Иштта и олу-кх цо шена гӀазкхийн мотт дика ца хаарий терра. Ас боху: «Конечно, Шамиль Басаев», олу-кх ас. ТӀаккха соьга хьан возу шеца олий, со дӀа а вуьгий цо. Шен харжах суна билет хийца а хуьйций цо, шен харжах, дуй хьуна, ша харж еш суна Ӏуьйранна долу билет хьа а оьций цо. Со цу аэропорт чу ресторан чу а вуьгий, суна шортта хьалха яа омуьйлий жижиг, кхидерг, кхидерг ду хьуна. Иза дӀабоьду-кх иза, дац, иштта дӀабоьлху-кх уьш. ТӀаккха Шемал дина сий ду-кх иза цара. Суна Шемал, ас Шемал харжар бахьанехь, Шемал суна дукха везар бахьанехь, цуьнан сий деш, соьца иштта ларам бира-кх цара. Цхьанне момент, цхьанне меттехь ду хьуна. Кадыров къаьхьа къематде, кхин шу, кхин гӀазкхашна вохка мел велла ямартло къаьхьа де ву аьлла, цхьана метта сий дина, ларам бина меттигаш бан бац хьуна. Ларам барри, сий дарри вай дуьйцуш дац хьуна хьуьлла, политический лидерш буй разных государств и стран, уьш буьйцуш бац хьуна вай. Цара шайн выгода яг леладо тахана, шуьца цхьа выгода хилча, шуьгахьа бу уьш, кхана, кхечу къомах, кхечу пачхьалкхца выгода хилча, цаьрца бу уьш. Признание юй, признание, къобалвар, иза простой долу халкъо деш ву иза. Простой нах буй, простой халкъ, цхьа могӀарера халкъ дуй. Цара къобалдеш бу уьш иза. Масалан, Абург Зелим хьалаьцчи, иза хеставар, иза кхайкхавар, иза вийцар дихкина хилла цу заманчохь. Амма къомо къобалвина ву иза. Къомо тӀелаьцна ву. Иштта бу и къонахий. Церан цӀераш хилчхьана тоьуш ду цаьргахь цхьаъ а герз, цхьа а опыт, цхьа а тӀеман говзалла, цхьа а хӀума дацахь, и тоьуш ду, и тоьана ду. А шуьгахь цкъаллиг цкъа хир долуш дац иза. Шух а кадыровцы олу. Кхетий шу, цхьанне цӀе яц шу. Шу оцу цхьана цӀарах хӀотта а хӀоьттина, цунна елла йолу оценка шуна а ло, и санна ду хьуна шу а хета. Иштта ду хьал ду хьуна. ТӀаккха меттахь чӀогӀа нийса элира ахь, церан цӀераш бен яцара, шуьгахь дуккха а герзаш ду, бахамаш бу, къаьхьа де а ду аьлла ду хьуна. Шайн бахамаш, шайн герзаш, шайн шадерг гӀазкхаша хьаделла долу. И ша, и байракхаш белшаш тӀетоьхна йолу. И ша болу гӀурт эцна хӀуьттур ду шу, бусалба нахана дуьхьал, нохчашна дуьхьал аша мел бина болу тӀом, мел хӀаллакбина болу нах эцна шу иштта хӀуьттур ду АллахӀан герга. А уьш шайн Делан новкъахь къахьегна йолу, шайн Шемал аьлла цӀей, Хаттаб аьлла цӀей, иштта и цӀераш эцна хӀуьттур бу. ТӀаккха хьовсур ду шу, АллахӀ хьенах къинхетам бина, хьанна Ӏазап до.